thiaj txhais ntawv Askiv los ua lus Hmoob thiab lus Nplog na. Nyob zoo, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg yom, thiab cov noob thiab txhua leej txhua tus li. Pho di hais tias hmo no yom, kuv tab tom muaj cov ntawv no na, ces kuv yuav muab txhais, ces kuv xav qhia yom, rau cov noob sawv daws thiab cov uas nej tab tom kawm txhais lus Amelikas na, es los ua lus Hmoob thiab lus Nplog na yom. Ces kuv yuav qhia nej txhais na, ok. Thaum peb txhais na yom, qhov no nws tsis ntau heev na, nws tsawg tsawg pab mas li ntawm no xwb. Ces kuv tuav li no thiab kuv yuav muab txhais na. Yog nej leej twg tab tom xav phav thab nas yus li thaj xab na yom, thiab cov ntawv thiab hais tias nws yog dab tsi na, ok. Qhov thib no na yom, lawv tias option one no ces, option no ces lus Nplog ces nws yog thang lwaj na, ok. Nws yog thang lwaj rau qhov peb yuav saib raws nws qhov context thiab yom, hais tias hauv no nws yuav hais txog dab tsi no na. Ces peb rau, yuav kom tem ces peb rau tias thang lwaj thib neej no na yom, ho lus Hmoob ces peb yuav txhais hais tias txoj hau kev xaiv thib ib no na. Ces npam no peb nyeem qhov no los mus na yom, thaum lawv hais tias measure C no na yom. Qhov no mas yus yuav tau mus ua research mas yog thaum koj paub qhov no mas nws tsis laib txhais na. Measure no mas nws yog kas vam thej puas yog? Tiam sis mas hauv no mas nws tsis tau txhais, nws yog lub npe os. Ces peb cia nws nyob li no. Ces thib no peb yuav los saib kab ntawv no na yom. Kab no nws hais tias Fresno County's Transportation Partner na yom, since 1986 no na yom. Yog nws hais tias Fresno County's no mas nws yog lub nroog na, county nws yog lub nroog Fresno no yom. Ces nws muaj tus S no ces nws txhais tau hais tias qhov es transportation partner ntawm no ces nws yog, nws nce rau lo lus lub nroog ntawm Fresno no. No ces thaum koj txhais no ces koj txhais rov qab yom. Ces koj hais tias partner no mas nws yog tus khub, los yog koj txhais qhov context no ces nws yog khub huaj ngas na yom. Ces koj pem lus Hmoob es koj pem hais tias tus neeg koom tes no yom, tus neeg koom tes transportation no ces nws yog txoj kev thauj mus los na yom, nws yog kas khum xooj tej ntawd na yom. Ces koj txhais li no, kev thauj mus los ntawm lub nroog Fresno no yom. Ces since 1986 no ces yog peb txhais lus Nplog mas peb hais tias ນັບຕັ້ງແຕ່ປີ 1986 no yom, tab sis mas peb tsis txhais li ntawd nws dua toos dhau na yom. Ces lus Hmoob ces peb yuav txhais hais tias puag thaum xyoo 1986 no na yom. Ces kuv nyeem rau peb mloog na, nws hais tias txoj hau kev xaiv thib ib yom, measure C no yom, ces nws nyeem li qub. Ces koj mam los txhais tom no los hais tias tus neeg koom tes txoj kev thauj mus los ntawm lub nroog Fresno puag xyoo 1986 no na yom. Ces since no ces lus Hmoob peb tsis tias puag los yog puag thaum, txij thaum ntawd los no, koj tias puag xyoo 1986 no ces koj cab met no ces tag kab no na yom. Kab no ces tas los. Ces thib no peb los rau kab thib ob no yom, ces nws hais tias Measure C Transportation Investments no na. Ces koj yog peb txhais ces peb muab Measure C no lub npe li qub puas yog, ces peb muab Investments Transportation na yom. Measure C Transportation no mus ua ke ob qho no na yom, investment. Ces thaum peb txhais ces peb hais tias การลงทุน yom, การลงทุน dab tsi, kab kam khum xooj no yom, khoom Measure C, tab sis no yog lus Nplog mas kuv tsis laib xav txog kev txhais lus Nplog na, ces kuv xav txog lus Hmoob ntau dua. Lus Hmoob ces peb hais tias yom, cov kev nqis peev no muaj tus S no ces peb rau cov no lais na, ces nws yog cov kev nqis peev no lawm, nws tsis yog kev nqis peev lawm xwb na yom. Koj yuav tsum txhais hais tias cov kev nqis peev txog kev thauj mus los no yom, ntawm measure C no yom. Ces koj mam li hais tias make travel safer no yom. Make travel, make no mas nws yog verb lawm yom, thaum no mas koj yuav hais tias ua rau yom, kev mus los nyab xeeb tuaj na yom. ER no mas nws yog hais tias nws laim khwb li ntawd xwb na, nws tsis yog ntau ntau, tab sis nws yog tias ntau dua na yom, ces koj yuav pe hais tias nyab xeeb tuaj na yom, safe no mas kev nyab xeeb na, los yog lus Nplog ces lawv tias ปลอดภัย na yom. เฮ็ดให้ yom การเดินทางปลอดภัยขึ้น na yom, lus Nplog. Tab sis mas peb txhais lus Hmoob ces peb txhais li no. More connected no ces yog lus Nplog ces tias มีการเชื่อมต่อ los yog เชื่อมโยงเข้าหากันนี่หลายขึ้น tab sis yog lus Hmoob ces peb yuav txhais hais tias muaj kev sib txuas mus los ntau dua na yom, sib txuas na na yom, connect no yog sib txuas. Ces ntau dua, muaj no mas vim li cas peb siv lo lus muaj no mas vim hais tias nws muaj tus ed nyob tom no nws dhau mus ua อดีต lawm na yom. Ces koj yuav tau hais tias muaj kev sib txuas mus los ntau dua, zoo li nws twb tau tshwm sim, nws yog ib qho uas qhia hais tias nws yog past tense ntawd lawm na. And less congested no na yom, ces qhov no ces lus Nplog mas lawv hais tias แออัด no yom, tab sis mas yog muab pe muab txhais rau ntawm kev uas hais txog kev taug kev na yom, lawv hais txog transportation na yom, nws hais txog kev mus los no ces koj yuav tau txhais hais tias ua rau nws tsis, lus Nplog ces แออัด yom, tab sis koj ua lus Hmoob ces yog yus nrhiav tsis laib ib lo lus los haum haum na yom, lo lus ntawm no mas nws hais txog ib yam hais tias tsis muaj tej ub tej no los mus khuam kev thiab ua rau cov tsheb sib, nws tsis sib tiv heev na yom, luag tsis tiv tej no ces nws mus los tau yooj yim na, สะดวก tej no ces yuav txog hais tias sib txiv no na yom, kev sib txiv tsawg dua na yom, los yog tias nqis tsawg dua, less no ces tsawg na yom. Ces xav hais tias yuav txhais tag qhov no na, tab sis mas nyuam qhuav txhais los ob kab no xwb na yom, ces sij hawm twb yuav tas lawm na. Ces peb hais mus seb tau txij li cas na. Ces qhov no na yom, lawv hais tias funds are used for na yom. Funds no ces nws yog leej thwm, nws yog tias cov ต้นทุน na yom, uas lawv tau txais los ntawd los yog cov nyiaj tau txais los ntawd. Yog are no ces peb tsum tau hais tias yog used for, used for no nws muaj ed lawm ces peb tsum sau siv lo lus tias raug siv no na, rau no na, for no yog rau yom. Ces txhais tag nrho ces hais tias cov peev nyiaj yog raug siv rau no ces mam li los bullet point ib yom, roads and freeways no yom. Roads no ces nws yog tej kev tsheb yom, เส้นทางต่างๆ no na, muaj s ces nej tsum rau lo lus hais tias เส้นทางต่างๆ los yog hais tias rau tias บรรดาเส้นทาง, yuav tsum muaj lo lus tias บรรดา no nyob rau ntawd. และ yom, thiab ua rau tej kev tsheb, lus Hmoob ces tsis yog kev tsheb xwb, yuav tsum ntxiv lo lus tias tej no rau vim nws muaj tus s จำนวน ntau ntau lawm na yom. And freeways na yom, rau tej kev tsheb thiab cov kev loj uas khiav ceev na yom. Freeways no mas nws yog ทางด่วน, tiam sis mas tiag tiag mas nws yog เส้นทางใหญ่ na yom, txoj kev loj uas nws dav dav ces nws khiav tau ceev dua na yom. Ces lus Hmoob peb xav kom txhais tau yooj yim ces txhais hais tias cov kev loj uas khiav ceev no na yom. Ces muab me me kev paub li no, thiab yog nej ho สนใจ xav paub na yom, txhais ntawv kom yus ho tau kawm cov คำศัพท์ pes nrog thiab yus no ho tau kawm kev txhais mus nrog thiab no los ho qhia rau kuv paub yom, ces comment hauv no thiab es kuv mam los ua clip qhia peb thiab na. Rau qhov tom ntej no yom, peb qhov chaw เป็นศูนย์เรียนรู้ no los yuav muaj kas npaum li kas lwj pem ekas xas nrog thiab os.